Sejak kapan dah keno itu tuh? Apa? Yuk, sakitnyo. Sakitnyo umur, apo tu, dari bayi dak besak cak ini. Dari bayi, batas umur berapo bulan tu dak tu? Umurnyo 3 bulan baru besak palaknyo. Oh, 3 bulan baru yo. Yo. Kini kan umurnyo lah 5 bulan. Oh, lah 5 bulan. Yo. Itu yang katonyo, maaf, maaf nih, yo, yang duonyo jugo anak Ayuknyo. Tu. Dak, apo tu, Yuk? Sakit apo tu, Yuk? Itu yang lumpuh. Oh, lumpuh. Dak biso jalan itu. Lumpuh, Yuk. Umur berapo itu, Yuk? Umur 3 tahun. 3 tahun. Yo. Terus katonyo ado lagi yang lah besak tadi. Kasih. Ya, boleh bisa ke sini. Kasih kau. Nak, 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 nak. Kacang. Siapo namonyo? Kasih. Kasih, yo. Yo. Lah 11 tahun. Yo. Kalau yang tadi, Yuk? Yang mana yang kau? Yo. Tu Tia. Tia. Yo. Umur berapo? Umur 3 tahun. 3 tahun. Yang kecil ini, Yuk? Yang ini 5 bulan umurnyo. Oh, 5 bulan, yo. Ayu, siapo namo, Yuk? Rusmawati. Rusmawati. Yo. Suami Ayu? Zainal Abidin. Zainal Abidin, yo. Yo. Berapo anak, Yuk? Limo. Limo. Yo. Limo, yo. Jadi tigo ngalami cacat, eh. Heeh. Terus dari pemerintah, Yuk? Apo? Lah pernah dibawa berobat ke puskesmas atau cak mano? Sudah diperiksa-periksonyo palanyo. Diperiksa-periksonyo. Bawa ke mano itu? Yo, nyuruh ke Palembang. Pertamo bawa ke puskesmas. Yo. Terus dari puskesmas apo katonyo? Apo tu? Itunyo bae palanyo di apo tu? Ai, meteran tu. Oh, tindak lanjut selanjutnyo apo kato dio? Nak ke ROP. Besok. Bawa ke rumah sakit. Yo. Kapan itu? Besok nak ke ROP, nak apo tu, nak ngambil rujukan di ROP. Ambil rujukan ROP. Yo. Terus kagek nak bawa ke Palembang gitu. Yo. Sampai sejauh ini bantuan dari pemerintah ado belum, Yuk? Ado. Ado, yo. Yo. Jadi kagek yang nak diobati tigo-tigo anak Ayu apo nak dibawa galo cak itu? Misalnyo dak, duo ini bae. Yang duo, yo. Yo. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.